Walter. Ringo kwariga nibonekera ngo kwenyore buna anaboko gendera gutobwatya wetrase website yaito www.ndizitv.or.ke asensemo ya Facebook tonyore wetera Ndizi TV News digital asensemere ya YouTube nigora tonyore wetera Ndizi TV News nabega somo tandao Twitter nabogo tweet wetera @Ndizi TV News erio togendere go kumanyanga manki ngo kwariga nibego gusangana nche goika omoerio kubwatikana no korari wako kwa beto korari wa numura iwense ya Kenya musike urumwiga Kenya ase ogokea rigori ryobosibwo koruga korwa chiringi 230 goika chiringi emiyemo nigo bono abakenya babeire bakogokera egetambukire ekyo bamenyi korwa ase county ya Kisii nigo babeire bakure birengerero byabo kubwatikana no gokea kwerigori eyo na mono narayaya baganiti achikokorekana ase amatukare bosyo anenekero bochore bonene bwo mwako yiga bwabeire bokoera muri keito Josephat Amisi nabakonyora chingaki na gusanga negatia bamenyi korwa ase county ya Kisii na gutwariga neryo roboti urwa senchira y'ubwime yabo mogoko monene anene guchesa bamenyi be county ya Kisii ayamagega yerigori ryobosibwo koruga korwa ase chishiringi 200 gwikira emiyemo abange ba abagori abanyara ko bagwesokia ase chiduka abo gatagatu mu cyobosongo nigo bagokera nabo igo wakere serikali ngambye mono ase libagiriria bene banyare ko bakwirana kwenekia buna obosio bwanyare ko aboko warigori wakweligori iryobosibwo koruga nigo bwakire magaya y'abakenya banga gwesokia na kuyerere serikali awaza banyeganirie nyara ko bekogweria rigori ryebinto ebiko nyara ko biko tumeka lituko azalituko gati yabo amabuta iyo chinyoni nonye aria iyo Kigali Korwa Ndizi TV Ritherane Josephat Amisi Chinga kechi wano mwancho muligereria nigo chiduka chinyinge charokande ko ni rigori ogosobosyo bwase rigori chiringi emiyemo awase umurike ito Vincent Onyancha chinga kechi gare ase eduke yemenene ko ni ebintu emimo cyobosongo asagendrete koligereria buna gose obosyo buna kibwabere bokogorwa ase ritkoria lero Vincent Onyancha nyoko nyigwete korwa ase chinseme cyoto manye nara yagendrete asensemo yobonchoreria anene ase obonchoreria bwobosi Mbia mono kurwa sense mwende studio ni gonde eyamase yemo aigase supermarket ya Shifring yogotoke meye county ya Kisii tiga nkwana bono no yomo bolegaiga uyocha kogorobosi atomanyina andake nkia cha korogo sogorobosi na kiwano kyokorokwa asevadi muri Ndizi TV asama leda nengore kusami ombui in fact twabere togosumbuka senga kire ntambe twabere tokogora obosi 240 mpaka chibando bana 200 lakini watu akumiria supermarket ya Shifring twanyoro bosibere 100 yo kwa gorobosia na goro amasiabere tali omo kwanza otherwise yes maiga mwaro gwanchiro ukoira mange osemba begete amasiare ngo bante koimukia ono maiga sengenje bwa gubono lero iga ndoche ngabantu barabange igo bono togotakira koira masimange iga mono leirabere abomo so that nakero montanyore tigana ndenkwana no yo more gaiga nero tatebyo sina hakora gaigo sina no bosia korona kyokorokwa ku Lawrence Omosa no ango kora gaiga kera abantu barako ramika bosibwatirire nekero musike oru Kenyatta atangaza agatebo bosibwabure bo ikiremi ditukori ara naro re change gogera supermarket to ya Shifring
na tabire mbiye mono sumurari akora maya tigankwa nande no mungino yo bwata masia okoboko gaiga onte byanda kene kiugwete bono bosibwa gwo yamana so mugambio ito iketio bosie tuachande kire tokugora 250 twararanjara igotigo monene abasenie bono gotugusabange serikali yeito iyeli ebinto kamoranje Kenya tole tali ntoli America Kenya tole iyeli ebinto iyeli amaguta chingini iyeli chisabuni na turajiko bajikura biya mono ande omonchu muligere bono buna nachire ko gotebigo uno kuligere go cha senseme yega amasini garenga mange kolende abantu baikira bange bagorira amasio kurwa senseme yega ekerondo chena abantu baikaga na koeneke banyare bakonyo robo siobo asenchira iyo konyara kwenyo ndagera inyorani gago cha maiga yumura ibwense muskuru Kenyatta konyara komukige tambo kirana gote abuna obosibone obochukurwa shiringi miyemo asekolende anseme ntoro cha amasi asobosiboko shiringi miyemo ndo china amasi bwato sina masia ale okarokuligereria tabeke masia ya botambe urumwanchu muligerio bosio bona oboko ni washiringi meyemo akaroto ikirewika supermarket yega ya Shifring ninjiko komanya karondo chinanda yo muna alega igomboliri aganitiko sangana intwe tingatena kyakurukwa anda kasirite nabo nkya cha karaseme na kyokurukwa nchenkoro kuwalto bocha oyibo nyanchalige siaga nchena igure buya karona etere supermarket na igwe report mambingo bosibwa agure na chirega na asanyire ntate gosanya no anabere lakini babegete ngatogora obamo igabo no bantangeire konyana tabyo mukungwa ende rusana abane weekend lakini ndoche ngeruse yongo chikoje kubya agakogera bono busiekara bwa ikiremia na bonko nyara kogolero mukungu na abana baragera at least enchara bono ngo chigosirere na keiro yo minto omogambi ouru no yo minto raira mbiyamane sako yelyo bosie mbiyabono umonju muligeri bono buna kwa igure igoto anyare gosanga koruga igase supermarket ya Shifringa ni maite buna abwa sole no gwetina ligo lilyo bosiri yabe likogwa igona bokwa yera bwenye robo sibo kolende supermarket ya Shifringa igona babekire amachiko buna asekire kobwatekana abantu babera bange abo bono baganetyo bosi nigo yabaire kobeka lichiko abwa sebateruna obosi omontako mokino wa moigo monto yomo no bosi omo ko reporter ya Ndizi TV masemo kurwa supermarket ya Shifringa mu Muchobosonge county ya Kisii ireterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha Miyamono muri Keito Vincent Onyancha ase oroboti rurikiranu korwa ase county ya Kisii kiratoka enda ase county ya Nyamira nigo abasaye babere bagosomiwa igoro yobubebo obutumeki bwa mariogo yogotindia nabageme chanderiera aretwe kubwatikana n'obutumeki bwa marioga yo kinga kyechibo igo nigo bagosomiwa igoro yokora ryo murembe anene kinga kyechigense ya Kenya ro cyasobo chore bunene bw'umwako yoiga umoroberio yo nigo bagokora gwagosigo ikiraniwa no mo CEO oyo korwa ase kyombe yokorwania mariogo gotinde mense ya Kenya na kada Victor Kioma nabo igo omu county commissioner kurase county ya Nyamira Michael Lesmam abo baikirana asayo na kuboria abasaye kwenekya bunanko etanga bare kurase obutumeki bwa mariogo yogotindia muri Keito kurase county ya Nyamira Job Monkey no roboti urwaso bwime ekero etigarete amatuko 13 otia sobo cholio bonene bwo mwaka oyo nigo ekiombe kya nakada kigendete gwetana na NCH ya Kenya elinde korwa esege tuko kya sabasae mbeso anania samangana yugutindi nechibura buru anene mono ekero gechinga kichie chikura Aseri tukoli alero batalera abasaye korwa se county Nyamira asibaba esegeto igoro yenchera yo gwetanga korwa samariogo yo gwetindi namangana yokoleta chibura buru ase obocholi obonene. Saa ingine tunaanza kuonja hizi vitu tukiwa kwa sherehe, tukiwa kwa hii public places kwa sababu ya siasa, baadaye unaachwa peke yako. Utaachwa na ugonjwa, utaachwa na shida. Egatia baraibikirana asensemeye Victor Okioma oyotenenerete na kada nomo county commissioner we county ya Nyamira Lesima Michael asebarwa esege togochia sabasabe county ya Nyamira mbeso anani namangana yokoleta chibura buru asechinga kichie chikura. The message that we want even the media to help us to put out that Kenyans that drugs are at the center of violence and conflicts, and we should not indulge in these things as we go for elections. We want a peaceful electoral cycle. We want a peaceful election. I mean, a peaceful country
during and after elections. County Commissioner we County Nyamira Lesima Michael na ichanira engana saba bagenda tugutume kubobe nabarai uturubani omorembe ase County Nyamira ase ateba mbali gochugwanchira na enganeyo. Vijana, as a country we cannot afford to lose more than 60% of our population to drugs. We will use our resources, we will use our power mpaka wanasiasa wajue vile ya kufanya siasa ya heshima. Siasa which is free from violence. Omwele bweli tuko abasaemba tebamba chikwerwa kuralia omorembe na gosemia abamu abo baba bagwesonani na maliogo yogwotindi anene mono ekeroge chinga kiechi chiechikura. Sisi kama Nyamira Youth Peace tunasema form ni amani. We should know that or we should educate people, and this leader should know that we need fair election. Know that once we have elected a person, they give us a different leader. Kuruase County Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Toko irana se County ya Kisii nigo mateyemo korwa sensemo ya Bugiakumu yo toka se bunge ya Bunchari ere nemechando askere korera obokonyi korwa se muntondo bwatoko ganya koro kuyago saba samaria baya akobwatkana no muchando bwobotaka obwo bwatete enkeyo muri keito sara nyarangi otita nabaga wikirana senseme yo natigatoiwe nara yaya mateye ya bwate mate eyemo korwa se ward ya Bugiakumu ime ya Bunchari County ya Kisii nige menyere tobotako bonene nogo chayo mono abwase batabwati no nyana basani bakubaikange buna omoga kanyene James no murgyoye Gladys Mora bakwerera nyata bakomwa senke ya Bunchari Bugiakumu turi no bokong obongi zimbarora ya mate tubwatiranete nero yonsige changiete ime mbatageti gotora no nase kinyureke nigo mateyo etabwati kende nonya abwasa abana babo batano batali gocha esukuru kubwatekana no koborwa we fees okoborwa kwendagera ya kiralituko asebo igo enyomba yabo egotwomono nabo igo nonya ne chianga bakweboya nigo chire akongu konyora bana mbali gocha sukuru bana ntabwati kende tokora no ni chikonda nchiyo wale ndagira ne sita bana mbali ku school bana nyene yanga te yongo beka tembo ati asenko lema yasi go kuntwera nanje bintu byo kwebisimbi yo koralera neri igorongora bana embura muna bana go yachakire gutumana mbwato abakonganga ina chembe kumutu nigo bale no kobolia no gosaba ochasa abantu bamoyo muyako bakonya elyo kobasukia ake kebogima ase basabire abarai bakuliya ebirogo ao kurwa sensemo ya Bunchari koigwa ekerero kiabo elyo kobasira barimo kuri ikikora kurwa sensemo ya yegwati ya Bugiakumu bakingo basaba gaki barimo gosaba kikura gaki ngo basaba gaki asemole gaki bakima konye nyomba gaki egontwera bobe ko babara bobe nyomba no nyenda gate bana bakuri ngo basaba baki no nyene na mocha muri gereri nabo moko yanaki baki nchara yanyari abana ndoche nga bakuru muna bane mbule kuchigotunga yalentiro bakongo gaki sira sengo chakora osaba asengenjo yo wanja kwaino motorera mabera abana basome ya moko boli chikura asekurwe ward gaki asubwanja kwaino na motorera mabera motumende yonsi iratokonya eturusi noanye abana basome ngakiende yonsi gaki amabera tugosaba asubwanja kwaino nara yobono omwancho murigereria omongena Gladys agwetera asenka ya yegaiga abubasabiro bokonyi ere amono mugakoye abamenyete asubutako nene abana babo batali kwende skuru nande batabwati kende bakoba igobono nabo gutuma kende gwetera se namba yesimi eywerega abo ase TV yao egerunyare gokonya omongena Gladys amona abana baye batano oyutabwati bosio na magega kiria gokora Ingo reporteria egetaseni kia Ndizi TV korwa se ward ya Bugiakumu egotoka ya Bunchari county ya Kisii nchini Gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.
Ekerense ya Kenya gendrete kwenekia ebinyinyi bya corona nigo abaminyikuru ase county ya Kisii babeire bakuboriwa kugendera kubwatia amachikari abekire ne wizara y'obukino bege serikali ense ya Kenya eri wetanga korwase okwambukira kwebinyinyi ebiga ayangorengana no mu director bw'obukino ase county ya Kisii Dr. Richard Ongware oyo tebire bunanere buya ekera abantu baragendere kubwatia amachikayo eri kubeka amagimabo ase auroro roboti orwaso boimeti gatewe na twariganire no murikeito Brighton Makori nonyene kiraba Kenya baendete kuyarenu ichaso bochorio monne bwo mwaka uyo igani gobono basemiwe koendera kubwatia amajiko na maragwa aliabekire ibyo kurwania okoranda kwebinyinyi bya COVID-19 umuteneni bwa mangana ya bojenu ase county ya Kisii Richard Ongware ni gobona asemiria abantu nonye bakwenda asemisangano ya gisiasa goikabanyare bakubwatia amajiko na maragwa ali abekire ne wisara y'obojenu na botoro siasa ebetetense kabisa kwa abantu abange bakogenda kirali chia wanasiasa abantu batabege mask ende baichiranite sana yetokora babori nabo nalekere lazima ogendese irali beke mask tema ko barake n'abantu bandi lakini anene mono yena nyaitari obetwe sindani ya covid echanjo nerera butange tonyora oyo kaukwana ekero gaikirana asegekaro kia ababwatani ao erigo kwanera njiraki kiranyare chikobekwa erigo tango koranda kwebinyinyi ebyo nigateruna serikali ya county ya Kisii nigendete kobekemerero ya bene erigo tango koranda kwebinyinyi ebyo. As a Ministry of Health in the county together with the national government and our partners like AMREF and CHEP, we have organized a 10-day mass vaccination campaign that starts tomorrow for the next 10 days, and we have trained healthcare workers who will be moving out to markets, to churches, and anywhere where they can find people so that they can get vaccinated. Waigoni ga menterote abuna ejina chingaki ebyombe ao bitakere gwesokira kubwaterna eri kurwania okoranda kwebinyinyi ebyo. Meeting with the stakeholders in the county to remind them that COVID is still with us and that they should be champions, telling people to continue observing the health protocols of hand washing, wearing a mask and keeping social distance, and more importantly, to ensure that they all get vaccinated against COVID. Ribaikirana senseme yuna barabo nigo batebruna nigo bago chigosegeta bari batarabetu sindani yogo kanya ebinyinyi ebyo go korabo asira na chire meeting ya COVID-19 asomiwe anyode vaccine yana atabu nge vaccine tubire mutume immunity anasomo ber case COVID keraje konyoranga ni tubire tangira kwa inari kuboriga abamuraba itwari bakwandi within Kisii and even outside Kisii so wanje somo yebo wanje mugende mu nyore vaccine nondori onyorera achiere posta nyama tukarekira nguripoteri egetaseni Candice TV kurwa senyagitari ya itenene ya mocho songo ridariane Brighton Makori Oyo koriye kirogo kyobobunge ase bunge ya Kitutu Chache North wetrase kiama kia Independent Charles Araka Mogere nigo esokire na kogikeria au gusarigwa kwebimanyerero byaye askiri ataire na okuno gochandwa chinga kechiga atorochase obochore bonene bwo mwakoyega chinga keche niga bamenyikorwa sense meje babere bakogikeria egekorekyo na kugania abana inchi kwe wari bagari orore iri kubachora abarayibo kugania kwabo orabati oro ningwaliganire tia senchera engikeranu Omurwanereria bwekerogo kyobobunge asebunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii weterase kiama kia Independent Charles Araka Mogere nigo asentunda yende esokirie na kwemurunganeria ogosarigwa kwa ebimanyerero byaye egati yabo ebitugi na bayigochbana niembe yo gusamba ebitugi mwerinde siasa yane kendese naende ebitugi ebi byarasambiru ko rwabumagega tali rero litangani byasambiru tali ebitugi byoka kipana cyane cya chweli ndata gutwara ni cyara makitu kigendete gusariwa kiri togokorera siasa
korengana nere bimanyerere byo ni gobire ebyengenchenene anene asaba menyi bebunkeyo asikari atebire buna ni gobi bwenerete gosikwa egetugie kabuna mugero chega ni gia siasa gekurkungi getugi gia siasa gitutu cha kinu constituency nege korekia gikeriwana bamenyi bensemeyo abubagania abananchi koewa ari bagaria bene eri wechorera abarai bokugania kwabo na ndi ntwe muna twajagiti siasa yito otwajagiti siasa yo murembe uyu kuburi bintu biyaye no nilisakara lyo muntu mubwasi onde ntwe tutayo otwakandi abo muntu abase gutandura sakara lyo muntu kero muntu kuburi kura yaje tigaburi egera abananchi boka bakoreki bamwe igaso bwenye odoroje nge siasa yetogenda takokora indu togenda takonyorobo kongu kajo twari gusaba abantu bamindano siese muri mutwanjere abananchi bamwe chinga kiechio nigo bateba buna mbagendere kumubwatia mogere buna nonya kagenderete wetera amakongu yechingencho au sinyirengeri bako no gusambe bitugi byayo kwani bitugi mbionzo ke bibechikura ose chikura nintu basambe bitugi bago samba barose lakini tuerure kwa mwachikura Kuripoti regeta seni kia Ndizi TV korwase ebunge ya Kitutu Chache North imeye kaunti ya Kisii eriatariane Evelyn Osero. Ekiombe kia barimu Kenya National Union of Teachers na tigekora wanu murikyo monenase ekiombe kyo Collins Oyu ni goritkoria rero bakuru musangirikano ime mucho Nairobi eriko kwanera emechanderi bawetera achinga kichobokoreri bwabo nabona nigo baganirie chibesa komento abarimu eri bachikorwa obokoreri borobya chinga ki bagokora imirimo yabo ase chiskuru oroboti orwaso boimeti gategona twariganire numurikyo ito Frida Kerubo ekiombe giana tigekoragwa numurikyo monene Collins Oyu nigo baere emechando aborokia bagwetera imeyense ya Kenya nigo baganirie aborokia komento chibesa ase kerengo giemerongo 5 nomo igoro yemia iliokone kibakianiri ebirengerelio babwate tukateba iga abantu abange mbanjete ko ngacha bari mwisamanga nayo ekero tuwayaligereria nabo tuwateba TSC nga mbako babango kera mangana yaba ikere babutaba ali mu immediately bataraji go find out nga no maine gente ko mwalimu nabwate boyiri bono no mwana oyo gose kali ko ngachwa igente kintu agete tinga ekero mwalimu angachiru ndatwe oyo gulibaga nere bwetetea nero leta basaiti igende ikialigirwe sobwagale ataraji ko uri rube lyo gote nga bono watigwe gasi ngagendanka ngangwa kuneto mwana finally ntu aligiriria SCBA ye kartua ya signet yo mwako yo eta SCBA ye tiyarenge na besa lakini nendo muinyore abani ba mintonga ekartua ya signet yo bwango buna twa soiro bisiga the following week tokaranga una TSC ngacho musaine SCBA Boigo nigo araga amachiko abegetune kiombe gia TSC ase okorusigwa korwa enseme yemo gochia eyende. TSO batokonyire sana abani baitu abere trained samangana CPC igo aba CSO ntu abaligireria tokatebi TSC na warobu ebaye grade ikiagera aba CSO tikata cross kuru primary bakachi high school ekero usangyo mu CSO akogende high school kuna wona nyambari high school kisa high school oiko mu CSO yato ngane grade yare kinere ikurekera kwa ne principal ya motegera tario mu CSO ora ta very low grade ekero ko ende high school usangina the chief principal ta ko tegera uya isinginjo ole poorly remunerated komenta nayo nigo basabire obotoereru chinga kitoligeretio bochorio bonene elinde ko aboroki go chinga kichinyororo ase okoenyorera chisemi ntubuna balimu ase chikura chire motwe ahintu no tole mugote na bakenya tole ahintu no tole ime and we are urging our teachers ba conduct themselves peacefully naenda bana siasa batige kubeka mario yangene chiskuri kaire birasimbi gendrete abana siasa tiaba beka mario gigo chialise bitimbiro bire enough along the roads lakini bafu irigo disturb abana osichi school au Boigo nigo ateba barabo nigo barachikobwaterana ne serikali eraso asobogambi elikoeneki obokoleri obuya we buna balimu mumanyete very well eto support the government of the day ntuno tolese serikali ire gokunga the handshake government no toleime nande elimo kuchigotwa abana inchi na no to kuchigotoka ime we support the government of the day which of course erewone yere handshake government na ndije mogo chigotwa abone ge kuchigobe in place tale 9 mwezi wa 8 chiwiki chia tigaire isato na nda bali muno bagotoka ime
ntuntu wana kutoka in opposition. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miyamono Frida Kerubo ase oroboti ururikiranu omo county commissioner we county ya Kisii Alan Macharia nigo agikerie gakorekyo gyakorekanita buri kuregoro ase amagacho a ATC me county ya Kisii awase ekyo igati yabasaye babete bawe sokya na guturubania emiroberio iyagenderete chinsemicho askira bere gakorege kurege tindi na watabunonde bwensi oraje ko bwatirani wana mu machabunayo nigaraje ko imokerwa egetambukerege tindi kerichiko. As a security team in the county, I want to assure you that we are very much prepared for any eventuality. But I also want to tell you that we value the citizens, and force is the last resort. However, should we be forced to use force, we shall be able. I want to assure you that we are ready for it, but we use force commensurate to the attack. Chinga kietyo Macharia niga beire ga kwegerera abanyanyimbo na goteba bunanigo bagokora emeremo yabo buikiranu batayikwegerera ensemo eyemo na kugania abana siasa kweneke bunango kora bare siasa cyo murembe chinga kietyo bagenderete guyakire koko ase chinsemo au. No, the security, I've reiterated that the security team is not biased. And what I would like to say at this point in time, it is suicidal to suck the security apparatus into the politics of the county. We really appeal that security apparatus be respected and not to be sucked into the political issues in the county, because we don't play politics. Na sense meria siasa niho yokoirurukia bendera yekirugo kyoburayo bonene bwense wetrase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga abeirega kuria irayo chigokoro muchando obwo kuburwa ko burendi anena ase chinsemo chia Northeastern yani gaya kwana chinga kya ewe yakire koko ase chinsemo au gati yabo West Pokot Elgeyo Marakwet Baringo gati echinde chinyinge icho chonsi chigotoka asorogongorwa Northeastern. Na nikienda sasa kwa upande ya Pokot wao vile vile wanalia. Mgangayapua mngoe na nyinyi hapa. Kwa hivyo hii maneno mpaka tuketi chini, Wapokot hapa, Waturukana hapa, Wamarakwet hapa, na hata wale Watugen, tupate suluhisho ya kudumu kabisa, na hakika inaweza kupatikana bila lawama ati fulani ndiye anafanya fulani anafanya. Hapana, tutaketisha watu chini yote. Na silaha vile vile tunasema hatutaki silaha iwe katika mkono wa raia namna hii. Maana kama silaha iko katika mkono wa raia, watu wanaoana hovyo hovyo. Tunataka kuona kama kuna ulinzi ya kutosha kwa wale ambao wamepewa jukumu ya kulinda wananchi. Ili wewe ukienda kulala kwa nyumba yako, wewe una hakika kesho utaamka bila kuvamia usiku na kuuawa. Sawa sawa? Tukileta mambo hali ya usalama hapa, sasa tutaleta maendeleo haraka. Lakini vile vile hizo naambia nyinyi, barabara ikijengwa namna hii mambo mengi itakwisha. Alafu vile vile tutaleta mambo ya kilimo eneo hii. Mambo irrigation tutaangalia vizuri sana. Mambo ya ile dams ile ambayo walikula pesa yake ile Kimarer na Ror, hiyo yote tutajenga. Wale ambao walikula pesa hiyo usimnawajua. Unawajua? Wanalaumu watu wengine lakini wanajijua wao wenyewe. Mwanchi umurigarira bana wekiraga igano ngukorera amaya yense ya masenchera erengikira no korende nyoro mna chikoraga chinsa isato aya munaenda manke ninchuko yaretana nainda sore asenchera ere yobwikiranu bya muna sogo chora ko bana nchi wiko mweryo bali bonse baba kubwatira na nchi kwene kia onsi ya wikeire na barabuni gonko bakira ngambia muno gendera ko tubwate asense mere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyore wetera Ndizi TV News na biga asense mo yo mutandao o Twitter ni gora tonyore wetera @Ndizi TV News asensemere ya website tobwate wetera www.ndizitv.or.ke iri togendere kumanya manke gendero toro burigere riboro vya hiri tariane Evelyn Osero ulitwa kubwatira nere kwenekia awekera senseme imanyererio ni gakoro kwa Joshua Auta.